Tahukah kamu, jika sedang batuk atau bersin, itu akan terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernapasan, baik melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh yang dapat menularkan kepada orang lain. Kami dari Puskesmas Balongan akan melakukan cara etika batuk atau bersin yang baik dan benar menurut WHO. Yang pertama, gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Yang kedua, jika tidak ada tisu atau sapu tangan, maka gunakan lengan baju bagian dalam. Yang ketiga, gunakan masker saat batuk atau bersin. Kemudian, segeralah cuci tangan dengan air mengalir atau cairan antiseptik. Demikianlah cara etika batuk